السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله معز المؤمنين ورافعهم ومذل المنافقين والكافرين وخافضهم، ولا يذل من والاه، ولا يعز من عاداه، وهو على كل شيء قدير. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ابتلى عباده بالإيمان ورتب عليه الجزاء ووعدهم بالبعث والحساب، فمن ثبت على دينه سعد وفاز، ومن باع بدينه دنياه خسر وخاب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أوذي في الله تعالى فما وهن ولا لان، وساومه الأعداء على دينه فما تخلى عنه ولا باع، ودل أمته على وسائل الثبات، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tan-tarètan sadhâjâ, jamaah pangajiân sabbhân-sabbhân arè Sabto sore Masjid At-Taqwa sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè mandhâr moghâ sami-sami molja moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong neng è bulân sè molja, neng è sala sèttong bulân sè molja, èngghi ka'dinto bulân Sora, bulân Muharram. Samoghâ èpamolja sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân bân bâtènèpon samoghâ èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ, sana' poto, sakaluwarga, salè-bâlè, satatangghâ, dâjâ lao', bârâ' tèmor, jhâu semma' sadhâjâ. ببركة وبسر تلاوة أم الفرقان. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sadhâjâ pojhi èkaagungi Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng kamolja'an dâ' ka rèng-orèng mukmin bân anèngghiyaghi rèng-orèng mukmin bân maèna rèng-orèng munafik bân rèng-orèng kafir bân marendhâ maghâghâr rèng-orèng munafik bân rèng-orèng kafir. Sè ka'dimma ta' bhâkal èna pasèra sè atoro' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ta' bhâkal molja sèra saos sè amoso sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân Allah ka'dinto kobâsa attas sadhâjâ sabbhân-sabbhân napa saos. Mèlana ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan amojhi Allah kalabân pamojhi sè sabânnya'-bânnya'an, asokkor dâ' ka Allah kalabân sokkor sè terros abâ-tamba, bân saterrossa ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan asaksè jhâ' saongghuna tadâ' pangèran sè wajib bâdâna angèng Allah sè kadhibi' bân ta' èsarengngè sèra-sèra. Sè ka'dimma Allah ngojhi kabulâ-kabulâna kalabân iman bân adhi'-budhi'i ojhiyân ka'dinto kalabân bâles-bâlessan. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ajhânjhiyaghi bâdâna arè napa? Arè kabangkitan. Artèna, dhân kaulâ bi' panjhennengngan neng è bâktona dhâggi' bhâkal èpajâgâ saellana dhân kaulâ bi' panjhennengngan sèdhâ neng è alam barzakh, èpajâgâ dâri alam barzakh wal hisab, bân bhâkal bân Allah ajhânjhi dâ' ka rèng-orèng, dâ' ka manossa kalabân bâdâna parèkenan. Maka sèra saos sè ajhek-jhekjhek è attassa aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng ghânèka bhâkal napa? Bhâkal jembhâr, bhâkal jhâjâ, bân bhâkal mennang. Sabhâligghâ, sèra saos sè napa, morop aghâmana kalabân dhunnya sè ta' sapèra, kalabân dhunnya sè ta' sanapa, maka orèng ghânèka mastè rogi, mastè rogi, mastè rogi rajâ. Saterrossa ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan asaksè jhâ' saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto kabulâ bân kon-pakonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma dhân kaulâ bi' panjhennengngan parlo onèng bahwa Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èkè'-sakè'è, èkè'-sakè'è orèng è jhâlânna Allah. Pèkkèranna èsakè'è, parasaanna èsakè'è, mala bhâdhânna èsakè'è. Èperrangè, ètokarè, ètondhung, èkamoso, èonjhuk. Neng è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ka'dinto ta' adhâddhiyâghi Kanjeng Nabi, anu, ta' adhâddhiyâghi kendur. Dhâddhi ta' makendur Kanjeng Nabi. Dhâddhi kala dhu-katondhu, ghi. Wah, jâgâ, jâgâ jâ. Sèra ta' katondhu. Katondhu kabbhi. Padahal tobuk la tèdung, tapè ghi awai lamun. Ta' napa, jâgâ, jâgâ jâ. Ghustè Kanjeng Nabi bânnè ghun sakè' kalabân dhu-katondhu, tapè, oh, luar biasa. Dhâddhi manabi dhân kaulâ bi' panjhennengngan ghun dhu-katondhu, jâgâ, jâgâ jâ. Ta' cekka' toju' misalnya. Ghi, jâgâ, jâgâ jâ. Jâgâ jâ. Paènga' ka pa-opa sè ghu'-lagghu' bhâkal èopa'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi nèka èso-kamoso è attas aghâmana. Tapè Kanjeng Nabi pagghun ta' nyorot. Pagghun ghân maju. Pagghun ghân maju. Pagghun ghân maju. Bân Kanjeng Nabi ka'dinto ampon anoduwaghi ommaddhâ attas ponapa lantaran-lantaran dan jhâlân-jhâlân sè bisa dhâddhi kajhekjhegan. Mèlana ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan jhâ' ghâ'-pegghâ' kaangghuy maos napa? Du'a sholawat, du'a salam, kaangghuy èatorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâ' ka bhât-sahabatèpon, bân dâ' ka sadhâjâ rèng-orèng sè noro' bunte' Kanjeng Nabi kalabân kasaèan sampè' arè kiyamat. Saterrossa ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan ako'-tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bân aro'-toro' oca' ata'at dâ' ka Allah bân ategghu' dâ' ka aghâmana Allah. Maka saongghuna aghâma sè èghu'-tegghu' dhân kaulâ bi' panjhennengngan ghânèka aropa'aghi napa? Aropa'aghi parkara sè bhendher sè dâteng dâri Pangèranna dhân kaulâ bi' panjhennengngan, dâteng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân aghâmana dhân kaulâ sè èghu'-tegghu' ghânèka, sè èkaghâbây ghu'-tegghu' ghânèka bhâkal dhâddhiyâ bâb sabâb kamoljâ'ânna dhân kaulâ bi' panjhennengngan, saè neng è dhunnya, bân dhâddhiyâ lan-jhâlân mennang neng è akhèrat. Dhâbuna Allah, "Fastamsik," maka negghu'â sè sekken. Negghu'â sè sekken dhibi'. Pasekken, ghi? Pasekken. Dhâddhi jhâ' sampè' ghâlorghâ. Negghu'â napa? "Billadzi auha ilaika." Kalabân ponapa sè èpatoronnaghi Allah dâ' ka Kanjeng Nabi. Kalabân pa-apa sè èwahyuwaghi Allah ka bâ'na Muhammad. Maksodda Al-Qur'an. "Innaka ala siratim mustaqim," saongghuna bâ'na Muhammad arèya bâdâ è attassa lan-jhâlân sè loros. "Wa innahu la dzikrun laka," bân saongghuna pa-apa sè èpatoron ka bâ'na jârèya, Al-Qur'an, ka'dinto aropa'aghi paèmodân, paèmodân kaangghuy dhibi'in bâ'na Muhammad, "wa liqaumika," bân kaangghuy kaomma bâ'na, maksodda kaangghuy dhân kaulâ bi' panjhennengngan. "Wa saufa tus'alun," bân dhibi'in kabbhi bâ'ân bân ommaddhâ bâ'ân ghu'-lagghu' neng è akhèrat bhâkal ètanya'aghi, bhâkal ètanya'aghi. Maksodda bhâkal èurus, bânnè pas èocol. Bânnè pas èocol, jo, bânnè pas èocol, jo. Manossa ka'dinto para rabu bhâkal ètèbhâni. Kong-langkong neng è jhâman akhèr, neng è akhèr jhâman. Ètèbhâni ponapa? Pètenna-pètenna sè salang pacowet. Ghi? Salang pacowet. Ujian-ujian sè napa nyamana ta' ghâ'-pegghâ'. Terros sè bisa orèng sè, anu, orèng sè ngajhi bhâi bisa, anu, bisa ta' bhendher. Nèka orèng sè ngajhi. Napa polè sè ta' ngajhi. Sè ngajhi bhâi mong-mamong. Dhârin salang pacowedhâ sè nyamana pètenna bân ujian-ujian. Orèng sè napa? Orèng sè nèserran bhâi posang, Pak. Posang. Engko' pagghuna nèser apa enjâ' posang? Dhârin tandhessa pètenna. Dhârin tandhessa ujian. Dhârin tandhessa bâ-cobâ. Jhâreng bânnè ghun, anu, bânnè ghun ghâggu, pa' dhâggi' yang-sèyang enten. Terros sè nyamana bâ-cobâ. Èkasango. Bâ-cobâna èkasango. Bâ-cobâ. Èkala bâ-cobâ. Oh, sabârâ. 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 Nè, gampang. Èkabhâreng. Ta' nèng kèkèr. Padahal possa' ka bâ-cobâ. Nah. Mon èolok tapè, mon ta' èolok, enten, mondur. Sè dâteng bânnè bâ-cobâ. Tapè kagenna'an bân kagenna'an. Kèng mon èolok bâ-cobâna, nyandel. Ta' osa gampang-gampang, ta' osa ghi' rè-sarèyan anu, ta' osa ghi' ngala' sinter, ta' osa. Bâdâ, Mas. Bâdâ, Mas. Bâdâ. Ghimeng dhâri anu. Terros iman nèka anu, napa locodhâ? Iman nèka napa locod? Naudzubillah. Mandhâr èparèngana anu, cekka'. Cekka' iman. Anu, apa nyamana? Nyungsang nyonglep. Nyungsang nyonglep. Orèng sè jembhâr, orèng sè jhekjhek dhâri sabârâng manossa, èngghi ka'dinto orèng sè jhekjhek è attassa aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' dâpa' ka jhânjhina ajhâl, insyaallah. Samoghâ dhân kaulâ bi' panjhennengngan tapaso'a. Amin. Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, ampon la, anu, palèng èjhâbhâ, palèng èjhâbhâ orèng sè tokang anasèhat. Bânnè ghun anasèhat malolo, tapè jhât ngalakonè napa sè èkanasèhat. Bân Kanjeng Nabi neng sèttong dhâbuna ka'dinto pernah tè-makètè, pernah nga'-masènga' dhân kaulâ bi' panjhennengngan mengenai pètenna-pètenna akhèr jhâman. Bân pernah juga sekaligus ngajhârin dâ' dhân kaulâ panjhennengngan jhâlân-jhâlân kajhekjhegan è attassa aghâma bân pan-ponapan sè kèra-kèra bisa dhâddhi sabâb dhâri ponapa, bisa dhâddhi sabâb akadhi sè ampon èpacè' jelas, èpacè' jhârna bi' Kanjeng Nabi, saè è dhâlem Al-Qur'an otabâ è dhâlem dhâbu-dhâbuèpon. Maka, ca'èpon ulama, sèra-sèra sè mondhut, mondhut, mondhut ghânèka kabbhi, maka insyaallah imanna bhâkal èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, atèna jhughân bhâkal èjâgâ. Bân insyaallah bhâkal bisa ngadhebbhi pan-saponapan pacobâ sè ta' ambu sakalè. Akaton tadâ' parèna, akaton tadâ' istirahatta. Bân bhâkal bisa ponapa ngalèbâdhin. Marè lèbât, bâdâ polè. Lèbât, bâdâ polè. Lèbât, bâdâ terros nga' ghânèka. Pas bâbâ dâ' remma. Ta' bâbâ. Nah, nèka. È antarana, kaulâ nyebbhuttaghi, yâ. È antarana sè bisa dhâddhi bâb-sabâb abâ' serrep negghenè aghâma èngghi ka'dinto addu'a bidzalika. Nah, kodhu adu'a. Kodhu adu'a. Anapa sabâb? "Li'annal qalba huwa mahallul iman wal juhudi wan nifaq." Soalla atè nèka, anu, napa nyamana, abâ-obâ. Dhâddhi, mon ta' anu sampèyan, nah. Dhâddhi, iman bâdâ è kanto, kafir bâdâ è kanto. Tor oca' bâdâ è kanto, cengkal bâdâ è kanto. Kemma sè anu dhâggi', Mas. Kemma sè nangko jâ' sakèng. Mangkana, napa nyamana, adâ' sè bisa, adâ' sè kobâsa kaangghuy negghenè atè ka'dinto, kajhâbhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, "Wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi." Dhâddhi Allah nèka, dhâddhi sè ngandhengngè antarana sampèyan bi' atèna sampèyan, Allah. Dhâddhi napa ca'na Allah? Dâ' remma sè pas sampèyan ta' adu'a, ta' bisa, ta' bisa. Ghânèka sè partama. Terros, wa min asbabi tsabati 'alad din. È antarana polè sè bisa dhâddhi lan-jhâlân jhekjhek è attas aghâma èngghi ka'dinto, èncan at-tahalli bis-sabri wat taqwa. Napa? Adhân-dhândhân, ayas-iyas kalabân ponapa? Sabbhâr bân tako'. ST, S, ST. Bânnè STM. ST, sabbhâr bân tako'. Tako' ka Allah. Bânnè tako' ka sèra. Sabbhâr. Sabbhâr, sabbhâr tok-matotok rè-karèna odi'. Kaangghuy tako' ka Allah. Dhâddhi sabbhâr bân tako'. Angghuy ghânèka. Kadhândhân ghânèka. Mon ta' adhândhân ghânèka, adâ', ghi. Mon ta' adhândhân ghânèka, ta' bisa misalnya. Ta' kowat, udah ta' mampu. Sè sabbhâr ta' kowat, ta' bisa katon ghânèka. Dâ' remma carana? Dhâbuna Kanjeng Nabi. Kodhu, iyâ, padâ bân dhâ'ârân kassa'. Mon ta' saè, pasaè, yâ, pasaèyaghi. Èsaèyaghi. Èsaè, yâ, èsaèyaghi. Dhiyâ teka la ta' saè, napa? Teka la ghân-jhâlâghân. Nah, iyâ, Ka'? Iyâ, Ka', iyâ. Dhâddhi, Ka', teka la, lu, berrâ' jâ' berrâ'. Tina, bâr-sabbhârraghi. Laèn sajjhât sabbhâr. Bâdâ orèng sajjhât sabbhâr, sajjhât la paparèng dâri Allah. Tapè jhârâng ghânèka. Sè bânnya', sè kapra, sè lumra, èngghi ka'dinto ta' sabbhâr kabbhi, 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 kabbhi. Sèra bhâi pon ta' sabbhâr nga' ghânèka. Dâ' remma parkarana? Iyâ, anu, bâr-masabbhâr ghâllu, bâr-masabbhâr ghâllu, nyo'on sabbhâr, ya Allah, nyo'on sabbhâr. Insyaallah, mon bâr-masabbhâr, nèka, can. "Wa man yatasabbaru yusabbiruhullah." Mon sampèyan ta' kellar, ta' kellar kaangghuy sabbhâr, can. Kan, can ghellâ', kan? Bab sabâb sè nomer duwâ', marèna du'a, èngghi ka'dinto, napa? Sabbhâr. Mon sampèyan ta' kellar kaangghuy sabbhâr, kèng pagghun. Duh, jâ kajâ, jâ kajâ, jâ kajâ. Ghânèka, maka yusabbiruhullah. Maka bi' Allah tolos orèng ghânèka bhâkal èpasabbhâr ongghu, insyaallah. Amin. "Wa ma u'tiya ahadun," bân sèttong orèng ta' èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, atho'an sèttong rèng-parèng, khairan, sè alebbi bhâghusân, wa awsa', bân sè alebbi legghâ'ân, minas sabri, dâri paparèng sè aropa kasabbhârân. Kasabbhârân. Mandhâr parèngnga sabbhâr kabbhi. Mandhâr parèngnga sabbhâr kabbhi. Amin, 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 amin. Sana' poto, sakaluwarga, sadhâbâlâ, satatangghâ, sadhâjâ, sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Ya. Bâ-cobâ nèka kan èngghi nyobâ la. Nyobâ. Merrangè abâ'. Terutama sè bâdâ è dâlem nèka. Nèng è dâlem nèka bâdâ nyamana nafsu. Lah, ghânèka sè abâ' osa sabbhâr. Mon sampèyan sabbhâr, insyaallah moso kassa' ta' patè, ta' patè anu, ta' patè cè' sarana ka abâ'. Ta' patè nyerrang. Ta' patè nyerrang. Nyerrang kèng lopot-lopot dâ' nèka, srèt. Srut lopot dâ' nèka. Nèka mon sabbhâr. Alhamdulillah. Mon ta' kèngèng adâ', wala adâ', la adâ', la. Dâ' nèka. Ih, adâ' ongghu. Adâ' ongghu. Alhamdulillah. Parèngè, anu, parèngè kowat, ghi, jâgâ malem, jâgâ malem. Teka jâgâ malem la sholawat, jâ, kuncinya lagi. Anu, tangghâl 10 masuk bâri'. Bâri' apa sah? Alhamdulillah. Menang, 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 menang. Ghi, menang. Kita apa sah, apa kalah? Dan kaulâ ta' ngoca' kala, ta' ngoca' kala. Soalla ghi bânnya' ghi kasempatan-kasempatan laèn sè èparèngaghi Allah Subhanahu, sè bhâkal èparèngaghi Allah salestarèna tangghâl 10 bulân Sora. Tangghâl 9 bâdâ apa sah? Sobu. Atajin kabbhi. Nèka atajin. Nèka, nèka, nèka. La napa? Ghi, moghâ-moghâ padâ katarèma. Sampèyan ta' apasa, atajin. Kan nèka. Sampèyan apasa, ta' atajin. Iyâ, tarètan, tajin. Dhâggi' bukana, atajin. Atajin adâ' atajin. Bâdâ atajin, aghâbây tajin. Alhamdulillah. Ini padâ, padâ. Sè penting ter padâ katarèma. Jadi ta' patè kala. Dâremma dhâbuna Allah, "Wa in tasbiru," nèka, "wa in tasbiru," bân lamon dhibi'in kabbhi terros abhâr-sabbhâr. Ter parèng sabbhâr. "Wa tattaqu." Nah, kan kaulâ can kaulâ kan ghellâ' sampèyan kodhu adhândhân, adhândhândhân, adhândhândhân napa? Adhândhândhân sabbhâr, adhândhândhân tako'. Dâ' nèka adhândhân. Sabâ' kanto sabbhâr. Pas tako' sabâ' kan, sabâ' kanto. Pabhâreng bi' mon masang kebros. Sret, sret. Adhândhân nèka. Nah, can Allah, "Wa in tasbiru," mon dhibi'in kabbhi sabbhâr, "wa tattaqu," bân tako', "la yadurrukum kaiduhum syai'a." Yèktèna moso-mosona bâ'na rowa ta' bhâkal bisa jâ abâbâjâi bâ'na tekka sakonè', ta' bhâkal bisa. "Innallaha bima ya'maluna muhitun," saongghuna Allah ka'dinto anu, meliputi. Meliputi, ngalèpotè, ghi. Nyapo'è dâ' kapan-ponapan sè èkalako rèng-orèng. Ghânèka bânnya' hikmah-hikmah, manfaat-manfaat dâri bâdâna ponapa? Ujian bân cobâ'ân-cobâ'ân. Dâri bâdâna sè aropa moso ghânèka. Èuji kalabân bâdâna moso. Lah, nèka can Allah, "Am hasibtum an tadkhulul jannah?" "Am hasibtum an tadkhulul jannah?" Otabâna apa dhibi'in kabbhi, apa nyangka? "Am hasibtum an tadkhulul jannah?" Apa dhibi'in, apa nyangka jâ' dhibi'in kabbhi bhâkal maso' ka sowarghâ, "walamma ya'lamillah," bân padahal Allah ghi' ta' anu, bânnè ta' ngaonèngè, ghi. Allah ta' ngoji jâ' sakèng, ta' ngaonèngè, ta' ngaonèngè, ta' bisa, ghi' ta' abhidhâ'aghi. "Alladzina jahadu minkum," sèra-sèra sè adâ-bâdâ, sèra-sèra sè ajuwâng. È antarana sampèyan kabbhi, wa ya'lamas shabirin, wa ya'lamas shabirin, bân Allah kita anu, kita bisa, sampèyan nèka adhâ-padhâ ongghu napa dâ' remma. Kita kodhu ètes. Kodhu ètes. Dhâ' nèka, kan. Jâgâ, nga-tengnga malem. Ètes, kan. Tes, kan, gini, ya. Tes, gini, kan. Malè bângki. Sèra sè jâgâ, sèra sè ta' jâgâ. Mon sè jâgâ, berarti osa abhândhâ. Mon sè terro jâgâ'â malem, osa abhândhâ. Bhândhâna napa? Jahadu. Kodhu, ya, jâgâ-jâgâ. Jâgâ-jâgâ, adhu pamellèya pil sampèyan. Ko' mè' bâdâ entar ka toko obat sampèyan. Mè' bâdâ pas èparèngè dhâmmang jâgâ malem, misalnya. Mellè sampèyan. Adâ', kan? Adâ' pil. Ya, apèla napa? Ya, jâgâ. Jâgâ. Ghânèka. Para' maghrib, ngala' wudu, misalnya. Ta' bisa, dan. Ta' bisa pas dhâmmang. Berrâ'. Berrâ'. Apèla napa? Malè dhâmmang. Ya, jâgâ. Pagghun, pagghun sè akadhi dhâbuna Kè Musleh kassa'. Jâgâ, jâ. Mangkat. Ka masjid berrâ' polè. Berrâ' polè. Terros. Marè maghrib, akaton terro tang-ghennengnga dhâ' nèka. Sè molèya berrâ' ka compo'. Èjâgâ, èjâgâ, jâ molè. Dâpa' ka compo' asarè. Yèr talèyèr, yèr talèyèr. Berrâ' ta' berrâ'? Adzan Isya. Berrâ'. Berrâ'. Ta' mèlo la. Ta' mèlo du'u, ta' mèlo du'uman. Ini kan du'uman apa mungkin? Haji. Nah, gini kan. Kita èkaonèngè, "Wa ya'lamas shabirin," bân ta' èpangghi, sabbhâr, gitu. Sabbhâr. "Am hasibtum an tadkhulul jannah wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas shabirin." Dâlem dhâbu sè laèn, "Wa lanabluwannakum," bân sèngko' ongghu-ongghu, ongghu-ongghu nèka ta' aghâjâ' maksodda. Berarti ongghu, ongghuwân. Bân sèngko' ongghu-ongghu bhâkal nyobâ bâ'na kabbhi. Ècobâ'â. Ècobâ'â. Ka masjid. Ècobâ'â. Kassa' parcobâ'ân. Atajin, misalnya. Atajin apa ta' atajin? Jadi, kan, ècobâ sama Allah. Mon kaulâ pon nolongin matadâ' lagi. Sèra, mon pas atajin kabbhi, sèra saja. Nah, waktu bâdâ sè ta' atajin. Tajin kabbhi. Lebbi saè. Kèng lir-ghilir malè ta' dung-bendung lagi. Dhâddhi, sèra mungkin, sèra mungkin dhâddhi. Mangkana kaulâ molodhân rencana salaènna malè ta' ojhân, malè ta' mèra ojhân kaulâ amolodhâ è bulân Sappar. Teppa' ka tajin polè. Èngghi, amolodhâ è bulân Sappar. Heeh. Èngghi. Jhâ' rèng, Pak. È bulân Rasul la eppol. È bulân Rasul, abhândhung. Maryam. La polè bulân Molod. Tadi ngecerita. Akhirnya bulân Sappar, kah, bulân Sappar. Dhâggi' rèng noro' kabbhi nèka paya nèka polè, nèka. Akhirnya mundur polè dhâggi' ka bulân Sora. Insyaallah bulân Sappar. Nah, ghânèka. Dhâddhi, Napa nyamana abâli polè, "Wa lanabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin, wa nabluwa akhbarakum." Bân sèngko' ongghu-ongghu pagghun bhâkal ngojiyâ bâ'na kabbhi. Sampè' sèngko' tao sapa è antarana dhimin kabbhi sè, anu, sè giyat. Sè giyat, ta' bisa ta' giyat. Bân sèra sè sabbhâr. Bân Allah pagghun yâ. Dina sè nomer duwâ'. Nèka polè. Sè nomer tello', wa min asbabit tsabati 'alad din, sè nomer tello', sè bisa dhâddhi bâb-sabâb kaangghuy abâ' jhekjhek, negghenè, cekka', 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 negghenè aghâmaèpon Allah, èngghi ka'dinto qiraatul Qur'an bitadabburihi. Jhân maos Qur'an. Maos. Maos. Bitadabburihi, sambi aghi-ghi dâ' nèka. Mangkèn nèka, pon. Kan molaè ghellâ' Qur'an, ya. Aghi-ghi. Anapa sabâb? Sabâb maos Qur'an, sabâb kèr-mèkkèr bân aghi-ghi èssèna Al-Qur'an ghânèka. Ka'dinto aropa'aghi lan-jhâlân, lan-jhâlân jhekjhek kaangghuy atè bân napa nyamana aropa'aghi dhâ'ârân, dhâ'ârân kaangghuy bâtèn bân erroh. Ghânèka dhâ'ârânna. Atè bhâkal jhekjhek. Erroh bhâkal nyarè dhâ'ârân. Bhâkal mangghi dhâ'ârân. Dhâbuna Allah, "Qul," koca'aghi Muhammad, "nazzalahu Ruhul Qudus." Dhâddhi, Al-Qur'an ka'dinto èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui pasèra? Malaèkat Jibril. Dhâri pasèra? Mir rabbika, dhâri Pangèranna, dhâri Pangèranna bâ'na. Bil haqqi, kalabân sè saongghu-ongghuna, sènga' bânnè payakin, pacè' parcajâ, pacè' parcajâna. Bânnè jâdâ-jâdâ, tapè kalabân sè ghu-ongghu. Tojjhuna napa? Nèka, "Liyutsabbital ladzina amanu," kaangghuy ajhekjheghi, kaangghuy anepteppè, anepteppaghi, anepteppaghi pasèra? Alladzina amanu, rèng-orèng sè iman. Malè imanna ta' locot, ta' lako tos-tos. Ghi? Ta' kala lung-ghulungnga saro. Ghânèka, "Liyutsabbital ladzina amanu." Ma'lè napa majhekjhek rèng-orèng sè andi' iman. Pas, "Wa hudan wa busyra lil muslimin." Pas Al-Qur'an ghânèka dhâddhi pètodhu bân dhâddhi napa nyamana bhâr-jembhârâ, bhâr-jembhârâ rèng-orèng Islam. Dhâddhi mon sampèyan sossa, mon sampèyan sossa, tegghu' la Al-Qur'an ghâllu. Tapè marè negghu' bukka'. Marè bukka' maos. Marè maos sambi, anu, tanya'aghi mon bisa. Mon bâdâ sè kennèng, tanya'aghi. Arè apa? Mon ta' mangghi ghi ngolatè la napa? Ya, sobung ya, obat ini. Sebenarnya artinya sobung kan? Sobung, ya. Tinggal baca bae lah. Insyaallah mandhi. Ghi, mandhi. Neng è dhâbu sè laèn. Orèng kafir nèka dhimèn, anu, nemmo bhâi alasan. Nemmo bhâi alasan. Dhâddhi ates-protes. Napa nyamana ca'-ngoca' ka Kanjeng Nabi. "Wa qalal ladzina kafaru," nèka. Rèng-orèng kafir ca'-ngoca' ka Kanjeng Nabi. Napa sè èca'-koca'aghi rèng-orèng kafir ka Kanjeng Nabi? "Laula nuzzila alaihil Qur'anu jumlatan wahidah." Arapa Qur'an jiyâ ma' ta' pas èpatoron sagebbhuk? Nèka. Ma' ghi' ècèl-cècèl, kan ècèl-cècèl, kan? Ècèl-cècèl. Neng è Mekkah sanapa? 10 taon. Neng è Madinah sanapa? 13 taon. Total sanapa? 23 taon. Ècèl-cècèl, ya Allah. Rèng kafir, arapa ma' ta' pas patoron tebbhughân, nèka, can. Nemmo bhâi mon rèng kafir ghi. Napa nyamana alè'-palè', alè'-palè'. Ghi nya-tanya. Èjâwâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kadzalika linutsabbita bihi fuadak." Èngghi adâ' laèn tojjhuna. Ma'lè napa? Ma'lè Allah bisa, anu, bisa napa, matoron kamantebbhân, kamantebbhân. Kan ta' bisa numpak gug, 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 kala, èngghi kala dhu sasèndhu'. Kan? Kan ghi kan, numpak tombuk nangghiyân nampes di Madrid, kan? Ta' mantep, kan? Dhâddhi, mon terro mantep, osa èngghi cèl-cècèl nèka. Pon arè Sabtu, nyècèl. Nyècèl napa? Nyècèl kamantebbhânna Al-Qur'an. Al-Qur'an. Enga' ghânèka. "Wa rattalnahu tartila." Dhâddhi mon maos, laonan. Malè bhâreng la. Jhâ' sampèyan maos, "Dzalikal kitabu la raiba, la raiba fi," bân saterrossa, bân saterrossa. Ghânèka sè napa nyamana? Sè nomer sanapa, pon? Tello', ghi. Ghi, sè nomer empa'. Kari sanapa, ghi? Kari 4 menit. Lanjut. Lanjut. Sè nomer empa', muthala'atu siyarit tsabitina minar rusuli wa atba'ihim. Sè bisa, anu, sampèyan kodhu reng-mèrengngaghi, reng-mèrengngaghi carèta-carètana orèng sè jhekjhek. Ya, sè parèngè jhekjhek. Sèra'an, èngghi para utusan, dâ' remma Nabi nèka, dâ' remma Nabi sèra, dâ' remma Nabi Idris, dâ' remma Nabi Nuh, dâ' remma Nabi anu sè ca'-poca'en, dâ' remma sè Nabi Musa sè tèdhur è bâng-kabâng, dâ' remma kassa' carètana manossa-manossa sè jhekjhek è attassa jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor sanapa, Pas? Lèma', ghi? Lèma'. Nèka polè. "Wa min asbabits tsabati 'alad dini katsratu dzikrillahi ta'ala." Nèka sè nomor lèma'. Pabânnya' dzikir, dzikir. Insyaallah. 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 "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Rèng-orèng mukmin, rèng-orèng sè iman. Adzikir dhimin kabbhi, dzikir dhimin kabbhi ka Allah. Kalabân dzikiran sè sabânnya'-bânnya', sè sabânnya'-bânnya'an. Ya ayyuhalladzina amanu, rèng-orèng sè andi' iman. Lah nèka. "Idza laqitum fi'atan," nèka carana ngadhebbhi moso. Sèra'an moso sampèyan. Bânnè tatangghâna, lho. Iyâ, bânnè tatangghâna. Sabâdâna pacobâ moso. Tapaso' sampèyan dhibi'. Kan kadhâng dhâri sampèyan, kan. Sè palèng segghut kan dhâri abâ', dhâri kaulâ. Dhâri kaulâ, bânnè dhâri sèra. Kadhâng. Sè palèng segghut. Dhâddhi sampèyan mon, anu, mon terro mennanga aperrang bi' moso, nèka kan. Fatsbutu. Ghi' jâ-kajâ nèka. Mon sampèyan, napa nyamana, èpalè' bisa abâli polè. Dâ' nèka, ghun. Ngartè, nè? Èpenthèng, napa, dâ' nèka èpalè' polè. Dâ' nèka, jâ-kajâ. Jâ' nèka sè ta' palè tegghu' terros. Ètekket, jâ-kajâ terros dâ' nèka. Pas polè, "Wadzkurullaha katsira." Ya Allah, ya Allah, ya Allah, dâ' nèka. Enga' rèng tompa' ap-saap, ya. Enga' rèng tompa' ap-saap, dâ' nèka. Maca, Pak, ayat kursi. Wah, ya, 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 ya. Tanya maca dâ' nèka. Insyaallah sampèyan la'allakum tuflihun. Insyaallah sampèyan èparèngè, èparèngè. Bânnya' dzikir. Bânnya' dzikir. Bhujhung dzikir napa? Bhujhung dzikir. Bhâjâng. Ini ka bhujhung dzikir, dzikir. Teppa' alako dzikir, pas abhâjâng, bânnè, gitu. Ini mau ta' dzikir luar bhâjâng, pokok apa? Pokok abhâjâng. Anapa? Polana bhâjâng nèka bhungkana. Bhungkana dzikiran nèka bhâjâng. Bâdâ kabbhi neng è bhâjâng. Ayo. Nomor sanapa, Pas? Nah, nomor 6, ngghi. Nomor 6. Al-ijtihad fil ibadah. Pagghun enga' sè cangkul ghellâ'. Sampèyan kodhu giyat. Mon sampèyan ta' bisa giyat kadhibi', nyarè bhâreng. Nyarè sè giyat. Nyarè bhâreng sè jhât la tang-ghântangan jâ, ya noro' sampèyan tang-ghântangan. Nyarè bhâreng sè kèra-kèra bisa ngibâ giyat sampèyan. Mon ta' bisa, anu, empor. Bârâ ta' bâdâ bhâreng pas dhâddhi pacobâ giyat, ya. Duh, kan marah dâ' nèka. La, la tahan. Apa? Enga' ghânèka. Wal istimta' lil mawa'id, ya. Wal istima' lil mawa'id, mèrengngaghi Pas ngamallaghi, enga' ghânèka. Ennem, ghi, ennem. No, pètto'. Pètto'. Sakonè'aghi, marè pon. Polè al-muhafadhatu 'alan nawafil al-murattabah. Nah, ajâgâ, ajâgâ, ajâgâ. Ajâgâ napa? Ajâgâ solat-solat sunnat qobliyah bân ba'diyah. Jâgâ ghânèka. Insyaallah, ghânèka dhâddhi paghâr. Paghâr napa? Paghâr sè wajib. Dhâggi' mon sampèyan ngocol qobliyah, qobliyah dhuhur, ya col. Saarè adâ', du arè, tello arè, ya col, ghi. Sènga' mè' dhuhur, ya col, ghi. Ghi. Tapè mon bâdâ paghâr, enten, insyaallah. Insyaallah, jhejjhek sampèyan. Insyaallah, jhejjhek. Ta' biyasa kaulâ, tèghâl sè wajib, ghi ta' napa. Ta' biyasa kaulâ, torè ajhâr biyasa ghâllu. Nyoba dhuhur ghâllu, ghi. Nah, ghânèka. Ghânèka, jâgâ ghânèka. Jâgâ. Jâgâ, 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 jâgâ. Bâllu' ghânèka. Oh, nomor sanga', nomor sanga'. Nomor sanga', musahabatul akhyar wa mulazamatus sholihin. Ngancaè rèng-orèng sè ghus-bhâghus bân anep-teppèn rèng-orèng ghus-bhâghus, rèng-orèng soleh, ghânèka. Sè soleh kabbhi ghânèka, kan? Ghi, soleh. Torè, patang akanca. Patang akanca. Rèng-orèng bhâghus nèka, rèng-orèng bhâghus nèka rèng-orèng sè mon ngatalè'è kancana parappa'na ta' bhâghus, anu, èrembhâghi. Èrembhâghi kalabân cara manyaman. Napa? Oke. Oke, terus, para, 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 tenang. Oke. Nah, bendu. Nah, mari, pon. Oke. Kenapa, kabbhi? Sanga'. Ini nanti kayak apa, ya? Sè penting pernah mèreng, ghi, pernah èpèreng. Samoghâ napa sè ta' èapal ghânèka, napa sampèyan sè ta' apal ghânèka, èparèngana medhâl, Mas. Jhâ' bilâ, jhâ' bilâ, sakala èkabhuto abâ'. Mon ta' èkabhuto kan sampèyan la solat sonnat, qobliyah, ba'diyah kan la ngahliyaghi. Nah, kabbhi la ngahliyaghi. Kèng samangkèn nèka, dhân kaulâ nga'-maènga' polè, lang-ngolang polè, samoghâ ulangan-ulangan ka'dinto abhâkta kamanfaatan dhunnya akhèrat, dhâ' dhân kaulâ bi' panjhennengngan, sana' poto, sakaluwarga, salè-bâlâ, satatangghâ, dhâjâ lao' bârâ' tèmor, jhâu semma' sadhâjâ. Bi barakati subhanakallahumma wa bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa bi barakati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bi barakati Allahumma ighfir lana wa liwalidayna, ya Allah. Rèng seppo duwâ' è dâlem sadhâjâ, ya Allah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa li ashabil huquqil wajibati alaina. Bân rèng-orèng sè rasaos, ya Allah, sè abdhi dâlem andi' kawâjibhân kaangghuy nyo'onnaghi sapora sè rasaos, ya Allah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, aina ma kanu, min masyariqil ard ila magharibiha, al ahya'i minhum wal amwat. Wa bi barakati Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurin dzat wa sirri sari fi sa'iri fi sa'iril asma'i was sifati, fi sa'iril asma'i was sifati, wa ala alihi, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kaulâ tekaddhi pan-ponapan sè dhâddhi hajat. Napa sè èkahajat sampèyan, ghârebbhek kabbhi, ghârebbhek kabbhi, ghârebbhek kabbhi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات، في سائر الأسماء والصفات، وعلى آله، وعلى آله وصحبه وسلم. وببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto, nyo'ona sapora, mator sakalangkong. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.